Тани со Зоя Алексеевна Мазитоваен куэм, синэ шумпотӥсь борддор кышетъёс, ковёръёс. Табере Удьядысь удмурт лулчеберетъя центре вуэм котькудӥз адями соосын тодматскыны быгатэ. Мынам сюлэм висёнэ вал ини 10-тӥ арысен, кызьы мон татын ужан кутски, малы ке шуоно, ведь мон татын трос верасько адямиос, гурт калык сярысь, адямиосыз сярысь, туж трос верам потэ Зоя Алексеевна сярысь. Ваньзэ мон сое верасько вал тазьы чиньыосыным валэктыса, вот кыӵе со умой адями вал, кыӵе со дано адями вал, а вот и туэ то, что солэн 100 ар тырмысал вордӥськем дырысеныз, вот тӥни со толчок мыным луиз, сыӵе зол толчок, что вот кулэ. Кулэ бере кулэ, лэсьтоно и всё. Елена Белослудцева Зоя апайлэн племянницаез луэ. Солэн тодэ ваёнъёсаз шаян пичи дырзы но уж. Куиськон арбери со туж секыт арбери. Азьло дыръя ведь али тани пӧртэм сӥньысъёс вань, пӧртэм буёло сӥньысъёс, а со куиськыку номыр ӧй вал. Тани таӵе юри вай бельевой шнур, басьяськом вал туж трос, и сое кесяськом вал, первой пушсэ поттаськом тани тазьы кыскыса. Со оген-оген бугоре бинялляськом, со туж секыт уж. Урокъёс вискын, ӝытъёсы ми сое пукиськом вал, нёжик кесяса. Зоя Алексеевна Мазитовалэсь ужъёссэ Удмуртиын гинэ ӧз, солэн палэназ но тодӥзы. Ковёръёссэ калык куспо адӟытонъёсын Эстониын, Финляндиын, Украинаын возьматылӥзы. Быгатонлыкъёсыз понна 1995-тӥ арын кибашлыез Данъян орденэн пусйизы. Со валамон но, ужъёсыз синъёсты шумпоттэм сяна, этнографилы мертаны луонтэм дунлыко ивор кельтӥзы. Кибашлы кышномурт вашкала пужыосты ужаз кутӥз, утиз. Листокъёсы рисовать вал, сэре ми сое уже буяськом, котькуд пужыез солэн гожтэмын, кыӵе пужы, легезьпу пужы тани таиз, кечато пужы, пӧзьы пужы гожтэмын. Нош музей юртэ вуэм нырысетӥ куноос валамон гуртоос луизы. Сыӵе капчи, сыӵе шуныт мылкыдо, капчи мылкыд сётӥз, соин шуко, весь ноку но алама мылкыдзэ адӟылэм ӧй вал. Соку таӵе улон ӧй вал, буёл но ӧжыт сюре вал, а ковёръёсаз сыӵе серекъяло ковёръёсыз солэн. Мылкыдыз кылемын ковёр пужыосаз. Туж шумпотымон. Со больше милемлы кулэ. Ма, ачиз но куанэ дыр Зоя Алексеевна, но больше милемлы кулэ. Та чеберез адӟыны кытысь гинэ на туала арын. И туж шумпотӥськом. Корка но сыӵе чебер луэмын, вуж гинэ коркаез кыӵе чебер каризы. Туж ведь та корка тоже пересь ини. А сыӵе шулдыртӥзы. Музей юрт Зоя Алексеевналэн коркаез ӧвӧл, отын уло на. Соин ик гуртысьтызы куштӥськемзэ улӟытӥзы, гужем куспын ӝутӥзы. Со дыре ик «Времён связующая нить» пичи книга но поттӥзы. Отын Мазитов выжылэн улэм-вылэмез. Елена Белослудцева пусъе: гуртысьтымы дано адямиос сярысь тодэ ваёнъёсты сандыкын возёно ӧвӧл, одно ик калыке поттоно. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Корка. Ойдо лэсьтом, всё равно кесялом хоть.